Tu lah, yang mulai nah. Cuma sih, saya yakin dia. Gilek kan. Dak mau dek bodoh. Kanyak rak digaliang, diariangkan kamari lo. Ah, tu ah. Tu nak malantiang kateh sajo nah. Tu bacing kaki gak rek. Bisa. Ah, beko. Ya. Duduak garakan ado ciek-ciek. Gelek, gelek, mas. Baco gelek nan putuih gelek. Iyo, mangatak duduak tah. Namun takato saya buka. Sasaan kan ni, japuik masuak kaki awak tu ka, kaki nan di muko ka lakang ni nah. Tu baru gelek kan ni. Ah, tu. Tekan kateh. Ah, masuak naiak kaki kateh ciek. Ini yang tua. Gelek nah. Ha, naiak tu, ha, lamo an nah. Ha, tu ah. Nah, tu ah. Ha, sasang kali bara. Ha. Gelek salah. Ini nak berkembang yo, Ustaz. Saya sebenarnya nak berkembang ya. Detik, 2 detik, 3 detik, 4 detik, 5 detik, 6 detik, 7 detik, 8 detik. Nah, yang kaki, ah, tu, ah. 9 detik. Nyo jatuah dekat tu, mameh-mameh, Pak. Ha, nah, yang tu, ah. Ha, sasang sakali, nah. Ha. Nyo agak-agak lah, kanai muncuang, ah. 13 detik. Diaja ringan jatuah tu, jadi sasangken, jan dipacik jauah tu kaki tu, ah, tu, ah. Sasangken. Ko nananyo nyaka, nyo sanang-sanang sah. Kok dapek, jan dapek kaki urang. Cina, cina kau ni. Bah. Hei. Cina kau sia. Aduh. Kau ya? Ini tekan apa dah? Dah lah, tidak ya. Kanyak Riang kan? Nyamai ketek. Sasaang mari, dak mau jauah saketek, udah pecah muncuangnyo nah. Masuak ikan aduah, agak capek setek. Tu kok diaja ringan jatuah tu. Elok lah, ngah kato buka. Yo. Di kulek. Tak ado apo pun. Jan diaja jo manyembek-nyembek urang duduak tu. Urang duduak tu dak buliah sembek-sembek. Semba tangan tu. Ndak babacik. Itu kanai-kanai jadi, Pak. Gelek sakali awak nyimpik kamari, ya, gelek. Nah, nah, nyimpik kamari. Kok digelek? Set. Cik. Sasangkin, ha, nah, ya. Kok kaniang aja. Hap. Hap. Nah, nah, nah. Nah, ya, ha. Kobek kenyak, ha. Ha, alah, mati, ha. Tak. Tengah, ha.